Nemai nui ’ngking sam dai rabe ne, Periak gu leisi, mâ ranglia gai raibe. Periak leisi kuak zene, chi penui Sinai loa sâu'ndibe ting gene tingkum 4070 tat tibe ting ge, penui je pei ra Hera ne hatkai'ndibe heram gu tingbia ’mbia gu heram rai riâ wangchang makbe lungge, Israelme kebambe tak rasam ze ranglia de lei. Periak seibe kacheube leisi kuak ze Israelme zuapat rabe suage, Sinai loa gene Mosabe ne Israelme riak seibe, zai rehei kat gum tat tibe chângge, Jordan gene tingbia ’mbia ge Moab gene Israelme riak Mosabe ne sei kadaibe rasam gu gene periak seibe, chi periak seibe ramme kacheube ze pe ji hang ’ntak kai lei. Periak seibe ting kena kakge, Kanaanram tingpî ’mbia gu heram rai gene Israelme Kades-barnea ’mbe tat lei. Kane hatkai'ndibe heram ge â chigene penui gutchang lak ti tai de lei. Chipau huaziege tingkum misongga bam gai lube châng dege â, chi baudime hanggesame â chige bam gai di, zai kêdame hanggesame ze Kanaanram tat ra hangge Jordan ka ra kêda lu ze bamdibe bâm, Jordan geuki gene tingbia ’mbia ge bambe heram huazie ’mbe penui tat ti de lei. Periak seibe leisi kuak ze â, ziemmename chi hereu miduanggabe daube ge helung cheikeu ze hing ze bamchime, zai Hera benai chi penui je ngua ra Hera ne sum gai beipeu Mosabe je ’nggi ze bamme rasam raw gaibe leisi kuak lei. Aize â Hera kapelingbe tak, pe gu ziemmename ne penui ranga zai hekuâpeu mak bei sede, pe gume hangge tinggeu sau mâ bambe tak, zai Mosabe lua dege â pa ne Hera benai pe gume gu deu hangge tâtewbe ge hereu liechi mak ze bam sedu, Mosabe pe lung ka'ntipbe rasam ramme ze de lei. Periak kat gu pe peireige raw gaibe sam. Israelme riak seibe railangbe. Kat, penui Ijip gene zuapat tibe chang, pa tingkum pakenabe zai hekeu pakenabe gu hezie railangbe mai ge, Sinai hênamchangbe bâm ge ka'nduibe hetiampaîki ge Tingwang ne Mosabe je ka'mpau de lei, acheu sa ze, Kena, Israelme kibau leine je hepiau rawang zu lau, penui kibaume, penui peume kibaume, ’mpeumi leine, hangkat hangkat penui ji bamdibe riak luigum zeu. Kechum, kum 20 gene pa ’nrei, Israel ge herei ’nggi ra zuapatduime leine je nang benai Aaronbe ne penui riak pe bau bau tew ze sei gai ra lei. Medai, zai hezat kat ge ’mpeumi hangkat kat, pe peume kiria gene besuitew ze bamme ningnai dage bam ra lei. Mengeu, zai airamme ze ningnai dage bam ramme ’mpeumi ji ramme de lei: Reubenbe ki gene Shedeurbe na Elizurbe. Seruk, Simeonbe ki gene Zurisadaibe na Shelumielbe. Sena, Judabe ki gene Aminadabbe na Nashonbe. Teset, Issakarbe ki gene Zuarbe na Nethanelbe. Sekui, Zebulunbe ki gene Helonbe na Eliabbe. 10, Josepbe name dagene Ephraimbe dagene Amihudbe na Elisamabe, zai Manassebe ki gene Pedazurbe na Gamalielbe. 11, Benjaminbe ki gene Gideonibe na Abidanbe. 12, Danbe ki gene Amisadaibe na Ahiezerbe. 13, Asherbe ki gene Okranbe na Padgielbe. 14, Gadbe ki gene Deuelbe na Eliasapbe. 15, Naphtali ki gene Enanbe na Ahirabe, acheu zeu, ze kacheu de lei. 16, aime bau ze baudime wangka'nduibe ruagene, kelângpat kai lume bau de lei. Penui peume kiria ge ka'ngguame besuitewme, Israel kibaume ruage bepei changme bau zeu. 17, aime hezie kû gai ’ndime je Mosabe benai Aaronbe ne ka'ngua de lei. 18, zai hekeu pakenabe gu hezie raîlangbe mai ge, penui peume kiria ge kum 20 gene pa ’nreikau hepei riak ’nsangne gu hezie bambe riak luigum ze, penui runrunne penui ji raw ze bamme baudime ’nteumena je penai ne gekum wangka'ndui de lei. 19, Tingwang ne Mosabe je diegaibeibe luigum zeu. Chigum ze Sinai hênamchangbe bâm gene pa ne penui riak sei de lei. 20, Israelbe na meraipeu Reubenbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime leine. 21, Reubenbe kiriame riak ze 46,500 lei. 22, Simeonbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge penui kibaume, penui peume kibaume, herei ge zuapat chiduime leine hepei riak riambe ge lu gai ’ndime, hezie riak kum 20 gene pa ’nreikau ’mpeumi leine seigaibe. 23, Simeonbe kiriame riak ze 59,300 lei. 24, Gadbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seikeube luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 25, Gadbe kiriame riak ze 45,650 lei. 26, Judabe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 27, Judabe kiriame riak ze 74,600 lei. 28, Issakarbe dagene piakeume, penui rehei piakeume ramme, penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 29, Issakarbe kiriame riak ze 54,400 lei. 30, Zebulunbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 31, Zebulunbe kiriame riak ze 57,400 lei. 32, Josepbe dagene piakeume, chize Ephraimbe dagene piakeume, kacheume penui rehei piakeube ramme ge, penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 33, Ephraimbe kiriame riak ze 40,500 lei. 34, Manassebe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge, penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 35, Manassebe kiriame riak ze 32,200 lei. 36, Benjaminbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge, penui kibaume, penui peume kibaume, hezie ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nreikau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 37, Benjaminbe kiria riak ze 34,600 500 lei. 38, Danbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge, penui kibaume, penui peume kibaume, heji ramme seibe luigum ze, hepei riak, ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nrei kau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 39, Danbe kiriame riak ze 62,700 lei. 40, Asherbe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge, penui kibaume, penui peume kibaume, heji ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nrei kau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 41, Asherbe kiriame riak ze 41,500 lei. 42, Naphtalibe dagene piakeume, penui rehei piakeube ramme ge, penui kibaume, penui peume kibaume, heji ramme seibe luigum ze, hepei riak ’mpeumi leine kum 20 gene pa ’nrei kau, herei ’nggi ra zuapat chiduime. 43, Naphtalibe kiriame riak ze 53,400 lei. 44, aime ramme ze ’mpeumi 12,000, penui peume ki ji gene hangkat-kat zuapatme, Israelme ruage kanguame besuitewme je Mosabe benai Aaronbe ne ngua lu seipat kai beime bau de lei. ’Mpeumi 12,000, penui peume kibau kelei gene mi hangkat-kat ne ’ngnga bei ze sei gai ’ndime bau de lei. 45, chigum ze Israelme kibau seigaibe leine, penui peume kibaume, kum 20 gene pa ’nrei kau, Israelram gene herei ’nggi ra zuapat chiduime. 46, penui riak pelane 603,550 lei. 47, kane Lebime zat ze â penui peume kibaume ne penui dage seiherua gai mak lei. 48, Tingwang ne Mosabe dage ranggaibe ze, 49, Lebibe kiria je runne ningnai seigai mak ra lei, zai Israelbe kibau ruage ningnai penui je hepiau raw herua gai mak ra lei. 50, kane Lebime kakellumbe paîki gu hingde peireige, zai merua leine peireige, zai chige bambe leine peireige besuitew ra sum gai lau, penui ne kakellumbe paîki benai merua ramme tei'nsap ze rei ra, zai kakellumbe paîki ze lunggua ra lei. 51, kakellumbe paîki rakeu ra Lebime ne chize rakeu ra lei, zai kakellumbe paîki tew'nsap chu ra dezai, Lebime zat ne chize tew'nsap kai ra lei, zai mige chige wangkanabe kau ze â tewchat ne ra lei. 52, Israelme kibaume ne penui bâm taige penui gu hetiamki tew gai ze ’nteumena ne pe gu gu sieki benai hepiepaî hiage penui gu hetiamki ramme tei'nsap kai ra lei. 53, kane Lebime ne samdiebung bambe kakellumbe paîki ze lunggua ra lei, chidezai Israelme kibaume wangka'nduime peireige Tingwang lumpum pei bam mak ra hangge zeu, zai Lebime ne samdiebung bambe kakellumbe paîki ze rei ra lei, ze acheu bei dadegeu. 54, Israelme ne chigum ze tew gai de lei, Tingwang ne Mosabe dage diegaibe leine luigum ze penui tew gai de lei. Periak Peruak 2. Pe peireige raw gaibe sam, sieki lungge hezat ramme je kareheibe. 1, Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je rang gai ze, 2, Israelme ne penui peume ki gu hepiepaî ramme tei ze pe gu gu hepiepaî taige sieki tew lu bam ra lei, wangka'nduibe paîki ’mbia penui gu sieki tew'nrik guâling gai ra lei. 3, tingbia naimikpat ’mbia ge Juda gu sieki hepiepaî ze bam ra lei. Aminadabbe na Nashonbe ne Judabe kibaume je kanguapeu chang ra lei. 4, pe gu bau seigaibe ge 74,000 600 zeu. 5, Issakarbe kibaume ne Judabe kibau sîn ge bam ra lei. Zuarbe na Nethanelbe ne Issakarbe kibaume je kanguapeu chang ra lei. 6, pe gu baudi seigaibe ge 54,000 zeu. 7, chipau châng Zebulunbe kibaume, zai Helonbe na Eliabbe ne Zebulunbe je kanguapeu chang ra lei. 8, pe bau 57,400 lei. 9, Judabe gu sieki ge bambe riak pelane penui baume ne 187,604 lei. ’Nzangpatbe ge penui ne zuapat rai ra lei. 10, tingpî ’mbia sieki tew rabe ze â Reubenbe gu sieki gu hepiepaî ne penui baume ne tew ra lei. Shedeurbe na Elizurbe ne Reubenbe kibaume je kanguapeu chang ra lei. 11, pe gu baudi seigaibe ge 46,500 zeu. 12, zai pe sîn ge sieki tew rabe ze â Simeonbe kibaume ne ra lei. Zurisaddaibe na Shelumielbe ne Simeonbe kibaume je kanguapeu chang ra lei. 13, pe gu baudi seigaibe ge 59,300 lei. 14, dezai Gadbe kibaume Reuelbe na Eliasapbe ne Gadme je kanguapeu chang ra lei. 15, pe gu baudi seigaibe ge 45,650 zeu. 16, Reubenbe gu sieki ge pelane penui baume ne 151,450 lei. ’Nzangpatbe ge penui ne pakenabe ge zuapat ra lei. 17, zai wangka'nduibe paîki rakeu ra dezai, sieki ramme zuilung ge Lebibe kibau gu sieki ’mpam ze penui sieki tewgaibe luigum ze pe sîn perin penui gu gu hepiepaî tei ze chigum penui rakeu ra lei. 18, tingrunbia sieki tew rabe ze â Ephraimbe gu sieki gu hepiepaî ne penui baume ne tew ra lei. Amihudbe na Elishamabe ne Ephraimbe kibaume je kanguapeu chang ra lei. 19, pe gu baudi seigaibe ge 40,500 lei. 20, zai pe sîn ge sieki tew rabe ze â Manassebe kibaume ne ra lei. Pedahzurbe na Gamalielbe ne Manasseme gu kanguapeu chang ra lei. 21, pe gu baudi seigaibe ge 32,200 zeu. 22, dezai Benjaminbe kibaume Gideonibe na Abidanbe ne Benjaminme gu pe muitewpeu chang ze Benjaminme je kanguapeu chang ra lei. 23, pe gu baudi seigaibe ge 35,400 zeu. 24, Ephraimbe gu sieki ge bamme leine penui baume ne 108,100 lei. ’Nzangpatbe ge penui ne pakechumbe ge zuapat ra lei. 25, tingpeî ’mbia sieki tew rabe ze â Danbe gu sieki gu hepiepaî ne penui baume ne tew ra lei. Amisaddaibe na Ahiezerbe ne Danbe kibaume je kanguapeu chang ra lei. 26, pe gu baudi seigaibe ge 62,700 lei. 27, zai chiramme pe sîn ge sieki tew rabe ze â Asherbe zat ne ra lei. Pagielbe Okranbe na ne Asherme je kanguapeu chang ra lei. 28, pe gu baudi seigaibe ge 41,500 zeu. 29, dezai Naphtalibe kibaume Ahirabe Enanbe na ne Naphtalibe zat je kanguapeu chang ra lei. 30, pe gu baudi seigaibe ge 53,400 lei. 31, Danbe gu sieki gene pelane 157,600 lei. ’nzangpatbe ge penui ne zuapat nâlang ra lei, penui gu hepiepaî tei lu zeu, ze kacheu de lei. 32, airamme Israelbe kibau, penui peume kibau gene seigaibe riak de lei, seiki ramme ge penui bau bambe seigaibe pelane 603,550 lei. 33, kane Tingwang ne Mosabe dage diegaibe gum ze Lebibe kibaume je â Israelme ruage seiherua gai mak lei. 34, Israel kibaume ne chigum ze tew de lei, Tingwang ne Mosabe dagene diegaibe ramme luigum ze penui gu hepiepaî kangge sieki penui tew gai de lei, zai chigum ze penui ki kelak ze hangkat-kat penui peume ramme kibau luigum ze penui zuapat de lei. Periak gu peruak kechum. Pe peireige raw gaibe sam, Aaronbe name. 1, airamme ze Tingwang ne Mosabe je Sinai loa gene ka'mpaube ting ge Aaronbe benai Mosabe dagene rehei piakeube tak ramme de lei. 2, airamme ze Aaronbe na ’mpeumi ji ramme de lei, meraipeu Nadabbe, zai Abihube, Eleazarbe, zai Ithamarbe lei. 3, tingku tâ ’ngguarabe hang pa ne tew'ntipkaime Aaronbe na ’mpeumi ji ramme ze airamme de lei. 4, kane Nadabbe benai Abihube â Sinai ge hênamchangbe heram ge ’nchimakbe hemi Tingwang suage kela gum peipatkaibe luage chai di de lei, zai penai na ga lei. Chipauziegene Eleazarbe benai Ithamarbe ne penai peu Aaronbe ringbe ting ge tingku chang ze tâ ’nggua ze bam de lei. Pe peireige raw gaibe sam, tingkume guâ ’nggua ra Lebime je sum gaibe. 5, zai Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 6, Lebi kiria je nguawang na gai lu ze, tingkupeu Aaronbe suage penui je kai be lau, chidezai pechu penui ne ’nggua gai hachî le ra hangge zeu. 7, kakellumbe paîki ge penui ka'ngguabe luage, pe hangge benai baudime ’nteumena hangge ka'nduibe paîki suage hependiegaibe tâ ramme penui ne tew gu lei. 8, kakellumbe paîki ge penui ka'ngguabe luage, ka'nduibe hetiampaîki ge merua ramme penui ne tinggeu ra, zai Israelme kibau hangge hependiegaibe tâ ramme ’nggua gu lei. 9, zai Aaronbe benai pe name dage nang ne Lebime je pei gai ra lei, Israelme ruagene penui je â pe dage peihiam gai ’ndi de lei. 10, zai Aaronbe benai pe name bau je tâtew ra nang sum gai ra lei, zai penui ne penui gu tingku tâ ’nggua ra lei, kane mimi-ge chige wangka'nname je â tewchat ne ra lei, ze kacheu de lei. 11, zai Tingwang ne Mosabe dage rang gai ze, 12, pie le lau, Israelme ruage hena lungkeube meraibe leine kelei ge, Lebime je â Israelme ruagene I ne lu ’nde lei, Lebime â a gume chang ra de lei. 13, meraibe lungkeube leine â a gu chang di daseu, meraibe lungkeube leine je Ijipram gene I ne tewchatbe mai ge, Israel ge ziemmena benai hekaube na meraibe lungkeube leine je a hangge I ne tew'nchi gai ’ndi de lei, penui ze a gu chang du de lei, I â Tingwang lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Lebime je hepiau raube. 14, zai Sinai ge hênamchangbe heram gene Tingwang ne Mosabe je, 15, Lebibe name je sei lau, penui peume kibau ramme gene benai penui kibau ramme geneu, ’mpeumi leine keu kat gene pa ’nreikau leine zeu, ze kacheu de lei. 16, chigum ze Tingwang gu samluigum ze penui je Mosabe sei de lei, pechu samdiegaibeibe luigum zeu. 17, zai airamme ze Lebibe name bau ji de lei, Gershonbe benai Kohathbe, zai Meraribe zeu. 18 Zai penui kibau bau chai sui ze Gershonbe na ji ze airamme de lei: Libnibe benai Simeibe. 19 Zai Kohathbe name bau ji ze airamme de lei: Amrambe, Izharbe, Hebronbe, zai Uzzielbe zeu. 20 Zai Meraribe na hangna ji ze aize de lei: Mahlibe benai Mushibe zeu. Penui peume wangkeube tak luigum ze airamme ze Lebibe kiduîme ramme de lei. 21 Gershonbe dagene Libnime kibau ramme benai Simeime kibau ramme pat lei; airamme ze Gershon zat kibau ramme de lei. Penui riakseibe luigum ze ’mpeumi ramme keu kat gene pa ’nreikau leine 7500 lei. 23 Gershonme kiduîme ne tingrun ’mbia kakellumbe paîki hiage sieki tew ra lei. 24 Laelbe na Eliasapbe ne Gershonbe zat ge besuitewpeu zeu. 24 Laelbe na Eliasapbe ne Gershonbe zat ge besuitew zeu. 25 Zai Gershonbe name ne tew ra rezie peigaibe ze wangka'nduibe hetiampaîki, kakellumbe paîki, chi lîmnambe kemuiki paî. 26 Herâtewbe-kaira benai ka'nduibe ki bamguabe heguangki merie, zai hetiampaî riâ ramme peireige tinggeu ze bamrabe ze de lei; aipau tâ ramme ’nggua ra pei gai de lei. 27 Kohathbe dagene Amramme kibau, zai Izharme kibau, zai Hebronme kibau, zai Uzzielme kibau ze pat te lei; airamme ze Kohathme kibau ramme de lei. 28 Pebâm ka'nchibe ge tâ ramme ’nggua ra ’mpeumi leine riakseigaibe luigum ze, keu kat gene pa ’nreikau leine 8600 lei. 29 Kohathbe name kiduîme ne hetiampaîki gene tingpî ’mbia sieki tew ra lei. 30 Uzzielbe na Elizaphanbe ne Kohathme kibau gu penui peume kibau ge besuitewbe chang lei. 31 Zai penui tâ rezie â hingdebung ge leisikaira ge, hemibungkaira ge, herâtewbe bâm ramme ge, pebâm ka'nchibe bâm ge, tingkume ka'ngguabe ge teibe heli ramme ge, zai paîlîmsungbe, aipau tâ ramme leine ze de lei. 32 Zai tingkupeu Aaronbe na Eleazarbe ne Lebime zat ge kanguame ramme peireige dilangbe chang ze, zai pebâm ka'nchibe bâm gu rezieteime gu tâ rehei kahekabe chang lei. 33 Meraribe dagene Mahlime kibau benai Mushime kibau pat lei; airamme ze Meraribe kibaume de lei. 34 ’Mpeumi ramme leine je seigaibe luigum ze keu kat gene pa ’nreikau leine penui riak 6400 lei. 35 Zai Abihailbe Zurielbe na ne Meraribe kibaume ramme ge penui peume kibau gu besuitewpeu chang lei; hetiamki gene tingpeî ’mbia penui ne sieki tew ra lei. 36 Zai tinggeurabe hang sumgai'ndime, Meraribe na ramme ne hetiamki hingra ramme zai bechap ramme, zai kechia ramme, zai pekang ramme, zai chize tunggimbe ramme leine, zai heli kerua leine, teitâtewbe leine, teri-rie rieguabe chia ramme benai pekang ramme, zai pa'ntung ramme, zai heria ramme du rei ra lei. 38 Zai chiramme hetiamki zie suage tingbia ’mbia sieki tewgaibe wangka'nduibe paîki suage, naimik pat ’mbia Mosabe benai Aaronbe, zai pe name ramme ne pebâm ka'nchibe bâm ge kahengibe ramme gu tâ rezie tei ze, Israel kibaume hangge ’ndaikau tâtew gai mei be ge, zai mimi-ge chige wangka'nname ze â tewchat ne ra lei. 39, Lebime zat seigai'ndibe ramme leine Tingwang gu samdiegaibe gene Mosabe benai Aaronbe ne seigai'ndibe kibau ramme gene ’mpeumi ramme leine keu kat gene pa ’nreikau 2002 lei. Pe peireige raw gaibe sam, Henameraibe lungkeube kelei ge Lebime ne leibe. 40, zai Tingwang ne Mosabe je, Israelme gu henameraibe na ’mpeumi ramme leine je sei lau, keu kat gene pa ’nreikau ji ramme riak zeu. 41, zai Lebime zat je â nang hang tei ra lei, I â Tingwang lei, Israelme ruage meraibe lungkeube leine kelei ge, zai Israelme gu kaurui lungkeu railangbe leine kelei ge Lebime gu kaurui zeu, ze kacheu de lei. 42, chigum ze Israel ruage meraibe lungkeube leine Mosabe sei de lei, Tingwang ne pechu samdiegaibeibe luigum zeu. 43, zai meraibe lungkeube ramme ’mpeumi leine heji ramme seigaibe luigum ze, keu kat gene pa ’nreikau leine 22,773 lei. 44, zai Tingwang ne Mosabe je, 45, Israel ruage meraibe lungkeube leine kelei ge Lebime zat je tei le lau, zai penui gu kaurui kelei ge Lebime zat gu kaurui zeu, zai Lebi zat ze a hang chang ra lei, I â Tingwang lei. 46, zai Lebime zat ge ’mpeumi riak seigai'ndibe peireige Israelme gu meraibe lungkeube leine 273 ’ngkeudibe ze ’nripat kai rabe hangge. 47, mi hangkat hangge shekel 5 hang nang tei ra lei, pebâm ka'nchibe bâm gu gene shekel lupat ’ndui ra lei. Shekel ze gera ’ngkai riâ chiramme nang tei ra lei. 48, zai penui riak seigaibe ge ’ngkeupat time je ’nripat rabe gu rangkâng ze Aaronbe benai pe name je pei ra lei, ze kacheu de lei. 49, chigum ze Lebime zat gene bepeirei ’ngkeudime dagene ’nripat rabe rangkâng Mosabe lu de lei. 50, Israel kibau ge meraibe lungkeume dagene rangkâng pa lube shekel 1,365, pebâm ka'nchibe bâm gu gene shekel lupat ’ndui gai de lei. 51, zai ’nripat rabe rangkâng Aaronbe benai pe name je Mosabe pei gai de lei. Tingwang ne Mosabe je samdiegaibe luigumbe gene Tingwang gu sam luigum zeu.